in a hriam sawn. Nunnak le thlarau an ton awknak le hlikhlok le thlik an pe awknak tiang a suntlang thei si. Thinlung le ruahnak hmuahhmuah khal a thei thluh a ti. Pathian thu a nung i cak. Siangha Pathian thu cu ti ruah tu. A nung i a cakmi Pathian thu cu ziang ha si. Le mi tampi in hi Bible ca cu Pathian thu si si kan ti. A ṭha. Le hi, hi Bible ca hi a nung maw? Ziangtin ha cak ti ruah ṭul lala. Cule Bible ca in vei tampi an chimmi cu The Word of God timi cu Pathian i thu timi cu Bawi Jesuh Khrih khi vei tampi cu sawh ṭheo. A hramthawk ah thu a um. Cui thu cu Pathian thawn a um. Cui thu cu Pathian a si. Cui thu cu milai ah cang. Kan hnen ah rung. Kan lakah khua sa. Ti pawl kha Pathian thu ti thun mi timi kha Bawi Jesuh Khrih sawh ringring. Le cun ahcun Bawi Jesuh Khrih Pathian thu timi le himi Bible ca Pathian thu kan timi ziang so a pe um zang ziang tin an pe aw a pe aw te an pe maw ti kha tu suan ah hin ruat tlang sel ti ka duhmi sim ka duhmi si. Pathian thu kan ti tikah Bawi Jesuh cu kan mit in kan hmu nawn lo. Van a thleng zau. Ka ra sal leh ding in ti. Cule Pathian thu ti tikah himi kan ti bik ṭheo Bible ca kan ti bik ṭheo a si ahcun himi Bible ca hi sunloh lo theih sunloih lo theih lo thupitter lo theih lo a cak a si a nung a si ahcun ziangtin kan kan zoh dan si ding ziangtin kan lak dan si ding ti ruah tu zet cu si ko Bible ca thu hla von von thok seh la phot in Bible ca hi thukam hlun cu Hebrew tong in an let an ngan thukam thar cu Greek tong in an ngan Thukam hlun cu Hebrew an let i Bible suah hlan kum 400 hrawng ah an ṭheh thluh zau. Thukam thar cu Greek ṭong in an ngan i AD 380 hrawng ah cun hi mi siseh ti an ṭheh thluh zau. An kom i Bible ca a cang. Cumi kha sorry Hebrew ṭong i a ummi kha Bawi Jesuh san ahcun Hebrew an thiam tuk nawn lo ruangah Greek ṭong an leh. Hebrew Bible hlun kha Greek ṭong an leh tikah khami an lehmi kha Mirang ṭong cun Septuagint an ti. Septuagint ti cu 70 tinak si. Ziangah ti le a lettu kha minung 70 an si, ni 70 an ṭheh an ti. Khami thuan cu carel ahcun tampi ding va tawk sela kha vial kha. Minung 70 in ni 70 an ṭhehmi kha Hebrew ṭong Old Testament nih thukam hlun kha thukam thar vekin Greek ṭong i theih ding in an leh tik Septuagint an timi kha Bible ca thar thukam thar Jesuh Khrih thuhla le Christian pawl an timi thawn an von kom tikah Hebrew Bible a si le amah ten thukam hlun a thar si le Greek kha Bible ve Hebrew kha Greek an let i cumi an lehmi thukam hlun thawn thukam thar an van kom tikah khami kan Christian kan Bible ca a hnok deuh sinain cumi kan Bible kan timi cu si. Greek ṭong an lehmi kha minung in an sia rero tikah nikhua thleng oi Latin ṭong kha mi tampi in an duh thlang ruangah AD 400 ah Latin ṭong an let. Kan Bible za ten thukam hlun thukam thar za te. A hmaisa bik i Bible lehmi Greek ṭong loin lehmi cu Latin ṭong AD zali ah. Sinain khami hrawnghrang khan Bible an let tam zet i Syrian ṭong khal an let, Armenian ṭong khal an let, Coptic ṭong khal in Egypt ṭong khal in an let. An letmi kha pakua hrapi um. Khati le kha ziangah tiah cun Greek ṭong cu kan theih nawn ual lo. Kan ṭong nan leh lo ah ti a rat ringring ruang an let ring. Kan siar duh ve si, kan ṭong si lo, kan theih nawn si lo ti kha. Cun ah tusun tiang Falam ṭong i Bible a umnak khal cu cumi thotho si. Hebrew ṭong kan thiam ual lo, Greek ṭong kan thiam ual lo, Mirang ṭong kan thiam lo, ziang so kan ṭong ten um ve lo ti kha ra. Cuticun leilung tlun ah hin Bible leh hi um ringring. Tuzing ka siarnak ahcun leilung tlun ah hin Bawi, Bawi Jesuh a suah hnu Bible lettu pawl hmuahhmuah a zate an i kom si ke ma ka thei lo. An zate hin ziangzat an um ti le ting ting ruk le thong 40 an um zo an ti bai calet tu hi. Cu tluk cun an tam. Kei tla ka let ve Falam ṭong in. Khati le kha leh lo an ngah lo. Atu ah hin Bible caan leh zomi hi Bible caan leh zomi hi Bible ca za ten thukam thar thukam hlun tha za ti hin ṭong 736 in an leh. Thukam thar lawnglawng hi ṭong 1650 le ṭong riat in an let. Thukam thar cauk pakhat mah te lawng Luka lawng mah vei John Johan lawng ti vek pakhat tete fatete an lehmi lawnglawng khi 1260 le ṭong li in an let. A za ten an an lehmi hi ṭong 3650 hrawng an let zo ti si. Khazat khan leilung tlun ah Bible neihmi ahcun ṭong tam bik i lehmi Christian Bible cang. Khami leh kha a rak awl lo zet. An har ciar awl ten let thei lo keimah tla ka har zet. Vei keimah ṭuanmi si ruangah ka ṭuanmi ti te van lo sim phah seh. Nan thei lo men ding ruang ka van lo ka van lo hlawm hai ding. Awl lo ho ko tinak. Falam ah ka thok i Bible hi ka let thok i thakhat sungah Genesis chapter pakhat lawng ka ṭheh. Tiang ti le pastor si pa cun thu na sim ding e ti thlacam e an ti mi nai an ti mi thiphum an ti Sunday school meeting e mino meet a rai lehnak caan ka nei lo. Cule Laimi ti cu Bible ca ka leh rero lai khala sang kan ron king i rong lut ka ti lo khal an rung lut i hei van rian pa na to men maw ti si ka to men lo ho kho ti la ngah lo na to men maw ka vei tampi ka tong na to men maw ti Curuangah ka timi ca Falam ah cang lo. Curuangah Falam pastor ka cawl ding. Bible le tin ka fe ka ka tik ding i Falam ah ṭuan lo van lian nu tlang hmun um lai su ka tlang hmun ka tlan ding ka ti. Upa pawl in okay sila cu na tlan si ke cu Bible le cu Falam peng Falam Bible neih lo a cang uan lo an ti. In tlan in fehter. Jeep pakhat an nei khami hmang an ti jeep cu tlanghmun le Falam kar ve vainak ka hmang ringring. Kum hnih hrawng ka ka tuan ah khin ka hngawng an a ciam co i Renkun ah sibawi hnen ka thleng. Sibawi in zoh i ziang han na tuah na hngawng na kun ringring si hi an ti. Bible ka let ti. Nikhat nazi pariat hrawng paziat hrawng na let nazi pahra hrawng eh cang lo. Te sizung ah cun thlak zarh khat in umter i in treatment in petu cu Dr. Kam Zada si cu Laimi sizin pa si London training ah a rak kir pek te. Ihkhun par in ihter ka lu hin sialhriat hri in in thlaih ka ken in thlaih ti in hnuk in hnuk ciamco. In hnuk rero hi tin hi tin. Ka thei dah lo ka ti. Cule todan par in toter a tlun ka hngawng in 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 hitin in ti ciam co la la. Ka thinlung chung a suakmi cu tlau hmun kan um lai i varit thang i kan awk vek ka si ua. Khati khan zat khat chung in tuah. Cule doctor in hngawng kap ka lo pe ding a ti ka hngawng kap thlaruk sung na kap ding ti si. Ehe Ziang tin sawimi thawng cu Bible ka ngan ka la ngan nawn ding ngan hlah. Na ngan na hngawng si le ka ti vek na tuah lo si le na zeng ding i ti. Ehe zeng cu ka duh fawn si lo ka ti. Khami nat cun hi pawl hi a cang the nawn lo cu. Cunah hngawng kap thawn a sun a zan i ka kap i thlaruk ka kap. A ṭha sal cu ka let sal. Bible ca computer um lo cu ma cu lai cun kei san lai cun a hmin mat ka thei lo computer cu. Thong ka zakua 70 kum li hrawng si cu nan suah hlan ah. So ko computer ka nei lo kutro rin ngan Bible ca hi copy cauk ka ka ngan mi hi a zate ah uk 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 28 si hmang ka ka ret thlu FBA head ka so hi zat hi. Ka kut hi hi tawk hi fawngṭim bet ka tinak ah cak thlu i zawng tawk ve. Nitin te padin paoh kiang ka to i khuangli pa tlanghmun cara ziang vok tek ka hawl ti mawk a ra hawl ringring ai hmu i padin paoh zavan lian pa na to ringring maw tiah to ringring khati na to ringring si le zawng bang na to cak ding ti. Ok, cak le cak si ke cu ka ta vuan si si ka ti. Cuti cun ka ṭuan i thukam hlun ka ṭheh. America ka thleng thukam thar va keng va va let ri on ti ka leh. Atlanta khin 1980 82 September 2nd hrawng ah ka ṭheh. Kum 12 ka rei. Cu hnu ah cun computer ruang an ti khin an an khin an thun proofreading an tuah sak na da kum ruk a rei lai. Bible ca suak ding kum 18 kan rei. Cumi hnu lawng ah himi a suak thei. Bible ca Pathian Bible ca timi hi awl te an suak thei lo. Tuan ve ciar le ziang nan bang ke ma ka ti rero. Cule Micronesia Guam in kuat Van Lian nu le nauhak pahnih thawn. Guam ah cun Micronesia Guam khi Micronesia area thi ram tampi. Cumi thlang lam ah cun Melanesia ti ram tampi. Cumi thlang lam ah Polynesia ti si hoi. Australia kiang Japan le Australia karlak ah cu vol Melanesia, Polynesia, eh, Micronesia, Melanesia, Polynesia ramkulh 30 um kha pawl khan na tawon in ti. Cunah Guam ka um sungah khin ni khat ah thlak kum khat ah ni 150 tla khual ka tlawng. Ve Pacific Rili tlun ah ka zam ringring ka ti ṭheo. Pakhat kan ṭuanmi cu a hlan ah Falam tlak ka sim zong nan thei nan thei a hrek nan theitu nan um ka thei lo. Mawk mawk kan timi khua kan leh Bible cang. Mawk mawk cu Tidim lam ṭong ah cun ṭhalem lomi si mawk mawk ti. An khua cu mawk mawk si cu. Hitawk fe ti le Guam ihsin Continental Airlines ka lak. Nazi pakhat ka zam. Falalap timi state um Falalap ah ka va ṭum. Cumi cun motor um lo, tinbaw um lo, vanzam leng fate minung paruk tonak missionary pawl le tuahmi vanzam leng ka to. Nazi pakhat sung Falalap Island ka va thleng. Khi hrawng cun zaten Roman Catholic kan si thlu. Bible kan nei lo in lehsak on ti ruang kan va lehsak. Cutawk Falalapi Roman Catholic Father cu Nick Rahoy San Francisco ah hin BTH le MTH le STM le phunphun degree pathum pali ong si. Cu tawk cun pastor a ṭuan tikah, father a ṭuan tikah mangbang za simi cu angki a hruk lo. Bawngbi cu lai biar te vek khi angki hruk. Bawngbi a vel mai men khi. Biakinn chung i thu a sim ahcun angki hruk. Cu lo ahcun a leng ahcun angki lo vak. A inn ah i riahter. Ka riak i a inn kha inn hlun a si. Zinghnam tam zet. Zan ka i a zinghnam ka tlun an pet ciam ca. I thei cu ca lo ni tuah. Sinan ziang ti ṭha Father Nikro hawi te um ve si tiah zinghnam pal cing cu ke thai thlau. A thaizing cu cumi Falalap tikulh cun mawk mawk a feh ṭul. Father Nick Rohoi in speed boat timi a nei, boat a nei. Cumi boat cu engine a nei i a cak seh. Minung paruk to theih. A tlun roof um lo. A khuhmi um lo, ong ong thluhmi si. Le tidai in kan feh ding ti. Eh, tidai cu ka ti ka le ual lo ka ti na khal kan feh tul ti si. Okay. Amah na mong a kiang in toter. Dunglam ah khin kuami sin in thluntu fala ve mawk mawk nu nunau pahnih an to ve. Angkin hruk ṭha tein an hruk ve ko. Kan fe i tipi thuan thum khi cang lo tein um hmang te dai kan tim khi si hlah ko. Nan feh ngaingai cu hitin tidai khi um i pi ruk ruk kho ka sang. Ti an nun dan cu ka ṭih dan cu kei cu cumi speed boat a tlang cu ṭha tin ka kai ṭhep ṭhep. Minute 45 sung kai cawl lo ho kho. Kai vei khat tla cu tisuar kan ti keimah tisuar sang nawn na ra i Father Nick ro hoi a pah ciammam i tisung kan lut. E he kan pil zau ka ti khat lam kan suak zau. Kan tinbaw sungah cite rai lut he kan hlon ciam cau. Ne te bik ah cun mak mak cu kan hei hmu. Kan hei hmu i minung in rak hmuak i a za te ne khuapi in rak hmuak. Father Nick Rohoi an hmuak kei ci in thei lo. Kan va thleng zik ka zoh tikah an sen hem hem. E ziang ti na hai mi ka ti. Ka hei zoh kan naih deuh deuh ka naih deuh deuh nunau khal mipa khal angki lo thlir. Ka dunglam ka hoi i vei kuami sin thluntu nan pahnih kha angki lo pin an um zo an pawh te cu vei ti tiah ka hmu e hei siang ti so hi mi ti ka dunglam ka hoi ngam nawn lo. Kan va thleng i mawk mawk ahcun angki lo hlir nunau khal mipa khal nunau cu ung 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 hnam a si ung hri khi an an tai malte an melai nu hup thei fangfang khi an an thlaih mipa tla cu an i ca sau deuh an ngerh i an rualpa a khuh ṭha te cu khuh ve ko si lai biar cak ci kha si ko lai biar hmu lo na um men thei lai biar khan hruk ve ko cu in rak hmuak he kolh le siang ti ṭha hin ah Bible le cu kan thawk si ke ti zoha Bible let thei mirang tong ka biak hai tikah mirang tong an thiam thlu cu sile zarh khat chung training ka lo pek hai ding i Bible lek dan ka lo sim hai ding i zoha let ding zoha comedy si ding te keiman ka lo fial hai ding nan lungkim ma ti kim. Alright. Zanriak kan lo tuah sak rei lo an ti Father Nick Ro he cun kan va fe cabuai um lo thingpheng phahmi par ah khin tharo an ret tharo cu nan thei mak te ba vek khi tharo an ret nga rawh mi um cule ung ti khi a luan tan i tihang vek cu tharo nga rawhmi ung ti cumi thingpheng par an ret todan le um lo ziang tin ha kan ei ding ka ti Father Nick ro lungto kan hawl ke cu lungto par ah kan va to khatlam tharo khatlam nga nga ro cule kan karlak ah kan cawn in ung ti cu kan cep cun kan ei Hi ti vek cun Bible ca ziang tin so kan kan let thei ding ka ti ka ka khuaruah har. Zan ah i ti law in tin muka kan keng kan it. Kan it nan fikfan in seh thotho. Zarh khat hnu ah cun hi hrawng hi a bal ṭheh. Ka thinlung a ummi cu Pathian hnenah ka ti Pathian himi ṭih a nung sisi ma ziang ah sei tawk ngal cel i thlah ka ti. Ti lo le ka thiam fawn la leuh thiam ma ta tipi thuan thum zo so leuh thei ding. Pathian hin thla ka cam mi cu Pathian na ti dai na rilipi na rilipi hi na tipi thuan thum he a dum tuk. Na van la sang tuk tipi na thuk tuk kei le ka fate tuk. Cunah na zaphak sungah ṭha tein i him i kil maw ka ti. Na zaphak sungah ṭha tein i kil maw ka ti. Cuticun kum khat hnu kum khat kan let. Neta cun khatawk ka ti dai fe kha ka paih nawn lo i mawk mawk ka sin Fala lap ah Father Negro hoi umnak ah translation center kha ka certer. Kum 12 kan ṭuan. Thukam thukam thar lawnglawng kum 12 kan rei. Bible cule a har dan ṭihphannak tla um dan a hong a um zia. Cule pakhat te ka van bet hrih ke tik cu tampi ka nei ko ngai hrih mai la. Papua New Guinea ti si. Papua New Guinea cu Micronesia thlang ah Melanesia um cule Polynesia um. Papua New Guinea cu Melanesia ram a si. Million kha million pathum an nei. Minung zate million pathum. Ṭong an neimi kha 720 an nei. Ziangtin ha 720 ziangtin ha kan tuah ding ti. A hlan ah SIL timi an um i SIL timi cu Summer Institute of Linguistics ti si. Anmah pawl nih an rak ṭuan. Kei kha UBS ka si United Bible Societies kan pahnih kan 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 ti ke tampi kan neh ding ti an ti ei kan ṭuan. Cun ah ka rualpa Norman Man Heng thawn khua pakhat khua Zuliti khua an ti ma kan va feh training kan tuah ding kan va feh nazi pasarih hrawng motor kan mawng kan va thlen zikah lamzin ah khin funghreu thing thing pakhat tluan an ret i khami thing kha an ṭet a hawng an khok i a rang in an tuah kan va zoh i an rak kham a ti can kan thei lo cule mikhual pa khualtlawng pa rai himi fung hi ziang ha si a timi cu hi khuasung ah hin pakhat le pakhat an that aw ra hlah u tinak si ti ehe sila kan lut lo ke maw ti lut hlah nan lut le cu an lo tuah maw thei ziang ah saw pakhat le pakhat an thah aw ti kan sut tikah a timi cu mi pahnih an um i rualpi ṭha an si ko Rualpi ṭha an si nain pakhat pa khan a rualpa i vok a ruk. Vok a ru tlawng salin a vok kha a that. Curuangah cun vok neitu pa ziang a ti ti le vok cu ka fapa tluk ka ruahmi a si. A ruk i a that cun ka fapa ruk i that tluk si si ka thah ve a ṭul a ti a vok ruk a rutu pa kha a va that. Vok ruangah mi pakhat tha an ṭih lo. Ziang ti le vok an duh tuk. America uico an duh vek si ko. Nan theih si America uico an duh dan cu a thlak za ka ti si a luan tuk. Papua New Guinea ui ve vok an duh dan cu khuaruahhar si. An inn sungah zawhte zuak ve uico zuat vekin an ihter. E ka thaw le ṭha ten nan fimsak an rawl an pek rawl an pek khal le pakan ṭhi ṭha an nei lo i zan thing a tuahmi pakan khin rawl an ei an ei thlu ah khami pakan thotho an vok an pek an kiang an vok khal cu it an vok an duh dan cu fapa tluk in fanu tluk in an duh dawt Bible kan let Johan a tumpi pathum a ra. Tinhimtu Johan in leilung sualnak ngaithiamnak dingah a nunnak a pektu tuufa Pathian tuufa khi zoh u. Pathian nih tuufa te kha zoh u. Tuufa cu an duh lo. Ziah a kan theih ua lo tuufa ziang so si. Map kan lak himi tu si tu fa te ti khan le an lu an thing tu fa kan sui ni rero an ti mi cu ziang ah so Pathian vok fate kan ti thei lo. Okay. Bible ca sungah Pathian i a duhdawtmi a fate cu kan nih kan duhdawtmi fate cu kan ruam cu vok si si. Ziang a so Pathian tu fate leilung sualnak a phurtu Pathian tu fate khi zo ti ai. Leilung sualnak a phurtu vok fa Pathian vok fate khi ziang a so Pathian kan ti lo. Ziang ruangah kan ti thei lo timi kha translation consultant pawl nih kan sin pi a har dan cu. Ziang tiang kan ti ti le. Alright. Johan in hi Bible ca ngan tik han vok fate ti ngan lo. Curang Johan nih timi kan let ding si cun Pathian tu fate ti ṭul. Johan in theih seh Pathian ziang ah Pathian vok fate nan ti tiah in ti ding vancung ah in ti ding kan phisin thei lo ding ti ṭul. Johan nganmi si lo Pathian tu fate ti ngan. Pahnihnak ah Judah mi pawl in vok cu a bal tuk an ruat. Nannih cu thianghlim tuk an ruat. Annih cu eh si lo. Judah mi pawl le vok cu vok thurhnawm an ti. Ei khal an ei lo, zuat khal an zuat lo, an duh lo. Nannih cu nan sunlawi tuk. Curuangah cun Pathian vok fate kan ti si ahcun Judah mi pawl an siar tikah Pathian vok fate leilung sualnak phurtu ci an theih tikah sullam um lo a siarmi hrangah kan ti thei lo kan ti. A pathumnak ziang kan ti rih. Pathian vok fate ti cun Judah mi hrangah cun Pathian vok fate cu sullam ngei lo. Pathian tuu fate ti ahcun sualnak thianfaiter tu dingah tuu fate khan that ṭheo. Tuu fate thisen a luang ah kan sualnak in ngaithiam an ti. Curuangah cun sual ngaithiamnak tuu fate ti kha a sullam kha a hloh lo thupi. Pathian tuufa ti ahcun mithianghlim a si kha a hloh lo ṭul, a bal lo ti kha theih ṭul. Johan in Pathian vok fate ti lo. Johan timi kha kan ṭhet thei lo. Ti napi ti hnuah el theih lo ne tabi kha e si ke cu an ti. Khati khan cafang pakhat te leh ding hmanh ah ni hnih ni thum kan rei. Cuticun kan let ṭheo i Baibal caleh hi ruahnak nak a har deuh. Sinain an lehmi in minung nunnak ziang tluk a thleng ti kha cumi ruah rori ah leilung tlun ah Baibal let tampi an let. Ram 200 le ram 20 ah Baibal an let tu Baibal le Bible Society um. Cumi Pathian tuufate ti lawng kha si lo. Baibal lehmi an siar tikah Pathian thu fate, Pathian vok fate cu um mai sehla. Khatin Baibal an van le tik i a suah tikah cun kan Baibal ca Falam Baibal hi kan leh kan a hung suah cu 1991 ah lumte ah Pathian hnen ah kan ap i minung thong nga an vok sawm vok 60 an that i sia pakua an that hmang ka ti nasa tak in an ai i sa nun tiam cu Falam peng i pastor hlun bik Pu Cong Kham i fapa si. Sa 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 nun tiam a timi cu pulpit par in mai tong rori mai tong rori Bible thianghlim von neih cu a thaw tuk, a al tuk, a thlum tuk. Cam mah tong rori si. Mai tong rori Pathian Bible ca Pathian tong thianghlim von neih cu a thaw tuk, a al tuk, a thlum tuk. Cule ka cing ringring. Lumten kan tlung Falam ah Suithluai nu kan ti. Falam nu bu ahcun chairman reipi a ṭuan. U Pek Thang a nupi a dam lo. Diabetes in reipi nung zong a mit khua hmu nawn lo. Ihkhun par ah ka va leng. Nusui nu Bible ca kan leh i thla tlan cam sak ro me suak kho. Na nei maw ti nei. I pe he ti ka pek. Bible leh mi cu a le a tang ai tin ihkhun ah cun a tang ai tin ti Pathian kum reipi kan pastor pa lemi Bible ca mi tampi rundamnak nga ding ah thluachuah pe hram aw ti. Thla cam he ṭap ciamco. A mitthli tin luang. Ihkhun par ah cun ka zoh ah hin ehei Pathian Pathian thu Pathian thu a nung i a cak timi cu hite pawl nunnak ah si lang hi ti ka ruat. Cule Christian thuanthu ah van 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 feh ta sehla AD 400 hrawng ah khin Augustine timi a um. Vei ah Africa chaklam ah khin Hippo khua an ti. Augustine cu cathiam zet, kanan thiam zet, science thiam zet. Cu lai san ah cun ṭhop pawl si. A nu cu Monica thlacam sak ringring a nu cu Christian ṭha zet. A pa tu lak ka thei lo. A nu thu lawng ka thei. A nu cun thlacam sak ringring ka fapa Augustine hi nangmah an hmang hna maw ti. Hmang lomlom hlah. Tlawng pakhat nu pakhat cer fala pahnih pathum a ngei nu, nu pahnih pathum a nei fasawn tla hring. Nete bik cu Pe ah khin panchian ah khin pangpar an cinnak ah khin a va leng. A nun a har tuk sakhe cu. A bei i dong hluahhlo. Todan a va to. Cule todan par a to lai ahcun aw thei. Cumi aw cu Lakola re siaro lakola siaro timi si. Pathian khuakhan si ke cu. A kiang ah cun a zoh i ṭawnṭai te ca ṭawnṭai te khi leilung tlu a hmu a va lak. A siar ngaingai. A siarmi cu Rom cakuat 13 Caang 13nak a siar ka van siar ke. Sun khuavang i a ummi kan si bangtukin kan nun ziaza cu mawiter thlang u sih. Nupa sualnak tuah le zohmawi loin um hlah u. Sual aw le nahsik aw in khalin um nawn hlah u. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha ralthuam vekin hruk u la tisa hiarnak le tisa duhnak le hiarnak pawl cu bansan thlang u tira. Cumi kha a hrang ahcun a thinlung kha nam te tlang vek si. Ehe, himi sisi a cu tawk rori ahcun a nunnak a thlengtu cu himi si. Khami kha Bible ca si loin thil dang sisehla a thleng thei ka maw ti ka ruat. Augustine cu Christian ṭha si bishop hminthang bik ah cangan a thiam zet i The City of God timi Pathian i khualipi timi cauk a ngan i cumi a ca nganmi ziang si ti le Christian pawl in Rome khuapi kha Christian silo pawl mi aa pawl in barbarian pawl an rong ne thluh tikah Rome khualipi kha siat thluh i uknak hmam a cem tikah Christian pawl in thusuhmi cu e Pathian khualipi kan ti sisi ziangah so siat thluh Christian pawl in an thusuhmi tor le sengra cumi kha Augustine nih a phi pekmi cu the city of God kan timi cu leilung tlun i minung tuahmi hi Pathian khuapi si hlah kaw milai khuapi si hi hna ke ṭha deuh si si milai Pathian khuapi ti kan neihmi cu ti kha cahmai 400 na ngan cumi tu ka tu sun tiang kan siar lai men lo khapa thlengtu ziang ha si Pathian. Pathian a sinain ziang a hmang hi Baibal ca a hmang. Pathian thu cu kan ti tikah Jesuh Khrih lawng khi si loin himi khal hi Jesuh Khrih in a hmang Pathian an hmang a cak i a nung i a cak. Hi Baibal ca kan leh hnuah Tahan ah Baibal cek dingah ka feh. Nunau nu pakhat a ra. Cu nunau nu cu zalsia vate pai. Ti ka bual i tibualnak sung cu ka hung suak i siangbawipa ka lo tong ta duh ti e kan hnipuan ka thleng ta ke kan rak to hrih lo hnipuan ka vong thleng a ra ziang ha ti paisa ka lo then pek duh ati a zal te sin suai paisa thong thum i pek Nunau nu te ṭawntlai te farah te kei thong thum pek cu ka ka sang ngam lo. Ya so nang in i pek ding keimah hi nangmah pek sawn ding si si. Ai a timi cu Siangbawipa na lehmi Bible hin i nun si maw? Ai tiang tin ha lo nun i sim hnek a to ka to ve a thuan thu i sim ciammam i e hei kan nupa in fa kan duh tuk kum sarih hnu fapa kan nei fapa pakhat te kan nei kum thum kan ti a thi ka lung a rawh dan cu ka bei a dong ruahchannak ka nei lo sun zan i ka ṭap a thlan va hmuh khal ka duh lo ka ṭap ringring aa thluh ko in ka ṭap ka ai kan inn ihsin ka tlan khuitawk ka tlan ka thei lo ka hlo kan khua i mino pawl in hawl i zarh khat hnu ah thingcang lakah in hmu in phur kan inn ah kan hnipuan in thleng ti in bual sak rawl in pek zan tin thla in cam sak hla an sak cuticun zan khat hnu zan khat in tawh rero i zarh khat zarh hnih hnu ahcun ka lung a hlo ka timi kha suak sal keimah ka si sal cule keimah ka si sal i an Bible lehmi kha ka si an siar i ka theih cumi ṭong cu ka theihmi si ual ziang ṭong ha Falam Bible lo ziang an ti ka theih theihmi si ual Zauhalet ti sahre kio sahre cu ka hmuh dah ve si si a timi cu khami siar dingah khan ABC ka thiam lo ca ka siar thei lo ti cumi siar duh rori ah ABC ka ABC ka zir sal ti ka zir bi a ban ka thok sal i kum khat hnu cu ka siar thei ka siar thlu na Bible ca lehmi hi nitin zan ti ka siar tuk lawmam zo lai a tlek kha tlek thlu zo ti a bil a thlu a phaw kha lum lo a zal cu ṭha ten pai tho himi lo in ka nung thei lo himi nih nun si cun a si thong thum ka lo pek cu ka ruah tikah hin ala ka lo lak ngam zik lo ka ti na lak tul na lak lo le ka ning hang ding okay. Ning hang ding le ka siang fawn lo ka lak hmaizer ka thawh lo ma ka va thlak khanu kha Khanu kha thil dang khal cun a nung a si thei nain himi Bible in i nun si a timi kha a si lo ding ti ngah lo. Na thuphan ti ding ngah lo. Thutak a si lo ti ngah lo. Khami sisi Pathian thu cu a nung i a cak timi kha himi hi vei tampi cu ca a si nain kan siar tikah thlarau in a hmang i kan hnenah thu simtu a um ṭheo. Cu ruangah cun Pathian thu cu a nung i a cak ti tikah a zaten ka hrilhfiah thei cawk lo ding. A nung timi cu nan theih vekin a tong thei, mi a biak thei, a duhmi a sim thei, a duhmi a dil thei, khati khan si ding a si ti in sin thei, Minung i tuah ding hmuahhmuah kha a tuah theitu a si. Curuangah a cahnak le a huham neihnak hmuahhmuah hi Bible ca kha na siar lawngah na co thei a cumi si thupi na siar lo ahcun na co thei lo ding. Na siar lawngah khami ca a nung ti le a cak si timi kha si ngai ual ti na lak theih. Bible siar lo pawl in Pathian cahnak le Pathian thu an nunnak an thei dah lo an tep dah lo ding. A siar tu lawng in an theih si ngai ual. Vei i Rom eh, Paul i nganmi pakhat te ka van lo siar sakhai ding. Kolose tumpi pathum a fate 16 rang ngai ula Paul in ziang ti ti le Khrih thuthang ṭha cu nan thinlung sungah a tlamtlinnak phun zakip thawn camter ringring u. Khrih thuthang ṭha, Khrih thu cu a tlamtlin tlamtling a sinak phun zakip thawn nan chim duh a si ahcun Pathian i thu cu a cahnak le a nunnak zate thawn nan thinlung sungah camter ringring u. Nan siarnak lawnglawng nan camter thei. Nan siar lo ahcun a lut thei lo. Cu dah si Bible ca siar law kan ti ringnak cu nan nunnak lo sersiam ding. Miphun khal a sersiam Bible ca. Khami ruangah sisi Bible ca thianghlim ti tla kan betnak cu. Bible thianghlim a sungah hin a hnung i a cakmi a um. A siar lotu pal hrangah cun zianghmanh si lo. A siartu hrangah cun man te tuk lawmmam. President Lincoln nan theih. America ahcun President hmuahhmuah number one ah kei cun ka ret. President Lincoln ziang a ti. Amah timi pakhat cu ka nu in Bible zir zirh. Ka nu i zirhmi kha kan sung hmuahhmuah a hlo lo ding tang ringring. Inn i ka um ahcun rawl ei e cu e kha e ti a tam tuk i fale pawl thawn ka buai tuk. Zung ah ka feh ding i zung ah cun hnok tu um lo Pathian le keimah lawng Bible siarnak ka thok ding a ti ring. Nitin a zung ah Bible siar se thok. Cun ah sisi Abraham Lincoln cu Pathian tla duh a thutrel catmi ka ruah rero tikah cak a hmaan bik a thil tuahmi khal amah i tluk tu an um lo tiah ka ruat. Chaklam le thlanglam America chungah sal duh lo la sal duh an an ṭhuat awk i civil war timi khal sal duh le sal duh lo le sal duh ruang an ṭhuah si. Sal a ṭul lo Christian kan si hnu ahcun kan hlon a ṭul timi cu Abraham Lincoln si. A ṭang nasa union kan um a ṭul kan ṭhen awk ṭul lo. Sal cu a ṭha lomi si. A ti a ṭangtu cu si. Thlanglam Southern America, South America lam hin an duh lo. Tu sun tiang ah hin nainganzi thu hla a si maw ka van lo sim ta. Tu sun tiang ah hin South America lam hin Southern America pawl hin Abraham Lincoln kha ṭhi ṭhan a thu hla an rel dah lo. A rel duh cu an mal te ding. A tlangpi thu in South lam in Abraham Lincoln cu an duh lo. Ziangah sal duh an si, sal duh lo thawn cu an kaih lo. Sikhalsehla history ah kan zoh tikah zoso a dik. Abraham Lincoln thotho dik si. Curuangah cun kan nunnak fingfing ah hin tamada an si khat le Bible in a hruai hai si ahcun thudik an rel that theu, thuhmaan an ruat thei. Cumi kha nitin kan nunnak khal ah kan thei ah ṭha ti ka ruat. A tlangpi thu cun Bible kan siar ahcun Bible ca sung i a nunnak le a cahnak kha nuam teten kan hnen a thleng. Cu mi thawn na nun tikah Satan sualfornak na neh thei, thudik na ruat thei, thuhmaan na rel thei, harsatnak na tongmi hmuahhmuah ta kha na phur thei, na neh thei, ruahsannak um lonak khal ah ruahsannak na nei thei. Cu mi si Christian nun cu Pathian thu cu a nung i a cak. A latu pawl hmuahhmuah hrangah cun Salm 119 caang khat le caang caang khat 105 nak kha ziang ti kha Na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si i ka lamzin hrangah na tleunak a si. Nitinte nan nunnak ah kar khat kar hnih mei-inn na ṭul. A hlapi fehnak dingah meitleu na ṭul. Nitin na nunnak ah Pathian thu cu mei-inn sisehla Nitin khua na saknak na lam tuan ah na hrangah tleunak si hram seh. Cumi si Pathian thu kan ti bikmi cu. Ei, Pathian in thluachuahnak kan zate in pek hram seh. Amen.